Şeklen ögren. Balaçıqlar bizde kene küz yapraqlarını yapmağa isteyler. Bunıñ içün kâğıt tübüne terek yapraqlarını qoyıp, onıñ üstüne mumnen sileler. Küçlü, küçlü siliñiz mumnen, yahşı körünsin. Oya. Şimdi ise kâğıtlarımıznı boyalaymız. Nuriye Sultan, güzelce, güzelce boyala, qızım. Ve bizde böyle yapraçıqlar peyda ola. Farqlı tüste olsun, oğlum. Mına böyle yapraçıqlar bizde oldı. Endi olarnı ise qurutacaqmız. Ve episini toplap girlânda yapacaqmız. Yapraçıqlar quruğan soñ, olarnı böyle girlândalar şeklinde asmağa mümkün. Böylece küz müiti eviñizni daa çoq künler yaraştırır ve keyfiñizni köterir.